non news channel lang bom kaduka ve phanta nilihin pen kardom pajir iglo la pen kardom la pen nilimen ke Pirbika Kungri Beypi pu la pu ve nilipolo amen ke kison bepu and la pu bang ke nilipelo chompati mung pi pu amen ke la pen ni schooling ke cheng ke japrajan la Holy Family School long si first ka por hidden cheng lo nursery to up to 6 an por hilo la Holy Family long la pen andet pen ke ni ha difu Jawahar Navodaya Vidyalay la Janvi pusi pupu la phan la ani 6 pen 12 an por hidden lo hada matric la pen higher secondary ta hada pen sigitok lo anpar ke la det pen ke non ni AMC la Dibrugarh Assam Medical College Dibrugarh along si Charlton bom lo pining ke ne son non final year undun lo arnam hirjume la pen nilipai to mahir jume pen arnam ahir jume la hai pen ni pining la angdengan undun lo non abang ke internship phansi ke claim ye phansi ni tum phan non cheng populo so internship ai kon ani kan la pen question lo internship abang ke ni tum 1 year do hadak itum hadak Dibrugarh long masi chiklem nangji lake Bang so journey ke question lo kitu so according to your experience mane question lo haku pen ta lan nilipai tum ajara videt pen punon sitame alang tum cepaduk pen si school lang padun lo la pen hadak pen sini ta jenbi kidun pen si asap so hadak kaprek ka teacher la pen student na tum pen chali dun long lo online la hai internet la hai pen meet la hai JE ta ha la hai alam sar sini ta hadak pen si son lo la need exam tok dun lo la pen hala need ke tok dun ke ni ka charli bang ke first angku ni tum hada ko son lo crash course pu bang ba Guwahati pen la coaching center tum he adak dun pen lo la pen coaching hai en lo la hai pen la hai online coaching la hai pen si exam tok dun lo la